Musa, tũiendeea twĩ tũnavika kwa challenge isu wa kidnapiwa, wesa ĩkĩa viasala waku, and viasala yu, nayo yu, wendee ata? Challenges syĩvo? Challenges kwa wĩa sikosekana. Actually, wĩa witũ challenge ila kĩvo mũno nĩ ũng'ei na kũreverse mbesa. No nĩeleanje. Ithyĩ yu ĩla nakwĩ na M-Pesa Kampala, twĩthaa na agent. Walilikana vau tĩnange vaa Kenya, ũnaumĩasya mbesa ila agent yĩkwĩ nĩwe vaa Ilovi. Na itũma kana kakose mbesa. Ĩĩ. Lakini Safaricom mũkamavanga ĩ. No nginya umisye vu nza. O vau. Vu before mbesa syatũmawa anywhere. Lakini oyu no nginya wĩthĩe na kĩvandĩ. Yu ila kyaendi yu, yu tũtũmĩaa lainĩ. O ũla wakwa personal. Mũndũ wa kũwithdraw mbesa, ekaa ũndũmĩa. Okay. Isu nĩ wa withdraw. Ĩĩ. Ndimũnenga mbesa syake. O ila ũkwenda. Na kĩla ũkwenda deposit, nakwa nĩkaa mũtũmĩla ndũmĩiwe. Okay. Ndikũ depositia. Vaina agent. Vaingwa agent. Yu challenge kĩ vaa kwa ama withdraw. Mũndũ oka akũmĩsye, akũtũmĩe 2000, ũmũnenge syaku. Isu nĩ, 60. Na mũndũ ũsu akinya ũvu nzou. Ai reverse. Ai reverse. Kũ reverse ti mana. Ĩĩ. Ai reverse ila mbesa. Yu laini sitũ syĩthaa syĩ mbisi. Ii mbesa syambĩla reverse, Safaricom makũnĩaa. Ĩĩ. Lakini Safaricom makũnĩa makwĩthĩa wĩ mũteja. Mandili ya nola wĩ on. Ku mbesa isu sii reversika. Syamina reversika Safaricom methaa mate involved, makwĩa yu wenda kwata deal nake, nda. Manthi ũndũ mũkamina nĩ yaku. Bas. Yu nĩ challenge kĩmwe. Challenge kĩla kĩngĩ kya wĩa ũsu witũ nĩ rates. Rates. Ĩĩ. Ve andũ ala methukĩĩasya news nũndũ wa mũvĩla. Ala methukĩĩasya news nũndũ wa siasa. Yu nĩtũsyaasya mũno vaya kwa business. Tũmanye ĩ, ndola ĩvikĩte va. Na yatewa ata. Yu ũsu nĩwendaa connection. Nĩ kana wĩthĩe ĩ, nĩwamanya ũmũnthĩ twĩtata. Nũkwĩtha wĩta rate yeyo ya 32 kana 31. None andũ maumie ku, me 28. Nĩ matheeie. Matheeie. Yu wendaa kwĩtha wĩ up to date. Kũmanya rate ũndũ syĩlĩ. Ũmanye ndola yavika vaa. Ũmanye Kenya na Uganda mavika vaa. Nũsaingĩ ndola nĩyambataa, lakini shilingi nĩthe syathea. Ĩĩ. Kũu no nginya wĩtha wĩsĩ. Ĩĩ. No nginya wĩtha wĩna connection ya ala mathũkũmaa the same wĩa. Yu kwitũ, wĩa ũsu witũ, no nginya, by all means, no nginya wĩtha wĩna connection na mũndũ ũngĩ ũthũkũmaa kyaũ? M-Pesa. Nĩ kana wĩthĩe nĩmwatetheanĩsya ĩ wĩa ũũ. Yes. Na yĩthe genuine. Kĩla mũndũ ayĩthe genuine kwa ũla ũngĩ. Ĩĩ, right. No ti ũmwe. No nginya wĩthe na andũ ũconfirm we rate yavika va. Na ũconfirm kwa ũngĩ. Yu waconfirm kwa andũ elĩ, nũmanyaa vala ũkũũngamĩla. Ĩĩ. Right. Yu vethaa vailye. Musa, yu wĩ Kenya. Ĩĩ. Wĩa waku wĩ o Kampala. Na wendee vyũ. Oo, ndũnatũngĩĩa nduka? Ĩla twathi break ve jamaa namũtũmĩa mbesa. Wĩ vaa? Ĩĩ, sya Uganda. E kũu? Ĩĩ, 500,700. Ngili? Ĩĩ, natũmĩwa mbesa vaa 19. Na natũmĩa mwana ũsu mbesa. Na wĩa waendee. Kũu nduka ĩsu ĩvingawe vaa mbuchalĩ. Nĩ mbingũe. Yo nĩ mbingũe already. Nĩ mbingũe, ve mũndũ nthĩnĩ. Oyu ve mũndũ nthĩnĩ. Lakini simũ ĩmwe nĩwe ũkũoperate vaa, ingĩ syĩ kũu. Kũya kwĩ lainĩ. Na kwĩ mbesa. Yu kĩla nĩ nakyo vaa nyie nĩ apps. Okay, okay. Yu corona yoka nĩyatũvundisye kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ. Corona ĩtokĩte ĩ, twandilia na cash, hard cash. Kwanza yu ĩla yookie na vatwĩka na andũ, you should do online transaction. Sasa neew'e ĩ online transaction ĩtũkeka ata? Lakini nĩyatũvundĩisye kana ti lazima ũndili na cash. Ĩĩ. Nũndiliaa na simũ. Ĩĩ. Wĩ nyie nĩ vala nĩthũkũmaa. Long as nĩna internet, na simũ syĩna mwaki. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tũendee na mbee, language barrier. Nũndũ wĩ Mũkamba, wĩ na Kĩkamba, Kĩswaili, na Kĩsũngũ. Aya namo me na Kĩganda na Kĩswaili. Me na Kĩsũngũ? Asu na Asũngũ. Na me na Kĩganda. Na manya ũndũ Kenya twĩna tribe mbingĩ. Ona ũguo tribe mbingĩ. Ĩĩ. Lakini language barrier ndonya kwambĩa nĩ affect the first time ĩla naendie. Ũandĩkĩtwe vaya va mbee. Nĩmwandĩke. Actually, nenda ũtoloka the first month. Nũndũ meũneenea kĩlũka ũtekwĩw'a. Ũsĩ nandilya na field work. Kũthi ovisi to ovisi. Ũsĩ nũtũmĩa transport. Nalikaa nisanini, kuma syĩtaa taxi. Nalikaa taxinĩ ũu, ngĩw'a mũndũ anena kwĩtuna ngona mbesa syanenganwe. Tũkathi conductor kana lũka lũka ngona andũ mambĩa ũnengane, na mandiambĩa ũnengane mbesa. Ndiw'a mũndũ anena kwĩtuna ndiw'a ngalĩ yo ngama ndiona uma. Kũu naendaa kumya, ala andũ angĩ mauma ngama na twavika. Ĩ, na yu naandĩkĩa, naendaa na kathangũ naandĩkĩawa. Umĩa vana. Customer ila ngũatendi mũthenya ũsu. Kũ the first month, yaĩ challenge mũno kwakwa. Nũndũ wa kũmanya kĩthyomo kyaku. Ĩĩ, kũmanya kĩthyomo. Na yu ku kwĩ ũndũ kũilye. Twasendete mũtitũ wa Ndei. Vandũ ma maini Athi River, Mlolongo, Machakos, Makĩndũ. Mambĩĩa Makĩndũ mambatĩte. Tonya kwasya mũtitũ, Kambũ, machinery mambatĩte mpaka moko ĩvika Ilovi, na wĩ Ilovi. Kũu nũsane wani ngalĩ, ko tũthi kũko tuendete. Kũu yu kũmanya vala ũendete nĩ kĩndũ kya maana, na kungwa namba. Ngalĩ syaku singwa namba. Nũndũ wasya ve 33, ve number 2, ve 46. Vaingwa. Na ngalĩ syaku mbingĩ iyĩthaa na mwisho wa gari. Siendaa mũzunguko. Ikathiũũka. Atule no ngalĩ nini vyũ siendaa mpaka station. Kana Old Park. Mbingĩ sithiũũkaa kũthiũũka. Ũikuĩte ileka itithiũkĩte, ithiũkĩte. Ũyũ ũkesa ũlika ngalĩ wĩsĩ nũkumĩa mwisho wa gari. Ũtembea mũthenya mũima. Joshua Nzomo ũkambĩa, Tina kethya Musa mũno. Tũtambanĩte ĩmwe nĩ Vaulu, thank you. Eĩtwa Liz Mumbu, kethya Musa mũno na wĩmwĩa yangi yĩthi vaasa ĩkusaw'a na ĩtina. Take heart, nĩ Mũsyoki wa Mũli ũla ũtesaa ngalĩ Kiambu Road. Na vaa Musa ve na ĩkũlyo na ĩkũlĩtwe nĩ Rose Ngula. Rose Ngula akũlĩtye atĩĩ, what of transaction cost? Because sending using your personal number, itanikata. Again, you sending to my number, itakukata. Then how do you get your commission? Nĩngũtũmĩa, nĩngũtilwa. Ũindũmĩa, ti kũ deposit ĩla ũtũma kwakwa, yu nũndũ ninye, yu nĩwondeea mbesa. Kana nĩ withdraw kwaku, no nĩtũmie mbesa kwaku, ũnenge. Nona, na no, enda nĩ kũ deposit, no ũtũmie simũnĩ yakwa, pena transaction cost either 27K Kenya, 30 ũu. How about commission ũkwata ata? Ĩkũlyo yu yakũlw'a ĩ, mũndũ ũsu nĩ mwanabiasala. Good. Yu, ku before, mũno mũno kaisa kwa we ũkĩte kũtũmĩwa mbesa. Ona waumya 1000, ũtilwa silingi 12. Syaku, kana? Silingi 12 syake. Kũtũma 1000 Kenya nĩ silingi 12. Kũu ndũmĩa 1000, lakini watũlwa 12. Kwoou manya 12 ĩsu, ino wa kwakwa na inathi kwaku. Kwoou nĩ waasya 12. We yu ũtũma. Yu ĩla ũka kwakwa ngũtũmĩe 1000, nĩngũtilwa silingi 12. Kosi ĩsu nĩmĩkĩa kwa we wenda ũtũmĩwa. Oh. Ĩĩ. Kwoou yu twasye ũla ũkũtilwa mũno nĩ ũkwenda, ũũkĩte ũthooa mbesa. We wĩna wendi. Nĩkaĩsaa mũno kwaku. Lakini wĩsĩ no nginya ũsisye ũndũ ũtonya ũsũvĩa customer. Yes. Yu customer care yu, eka Safaricom. Yu kwakwa nĩthaa na paybill. Paybill kwĩkĩa nĩ mana. Kũu customer ona waku ũsu yu, deal ya mũno mũno na mateleva. Ma maloli. Ma maloli. Ndeleva ĩtũmĩwa mbesa sya mauta exactly 20,000. Boss ndendaa kwĩkĩa sya kumya. Nĩ sya Kenya isu. Ĩĩ. Yu losi wathi kumya mbesa vandũ vangĩ eka kwaku. Kumya 20,000 tula one or two. Lakini wakumya kwakwa ila watũmĩwa nĩ boss waku masya syonthe. Syĩ 20. Kũu yu ila noonie challenge kyu nĩwoka ve paybill. Customer ndatilawa sya kumya. Ĩĩ. Customer etha wenda wetha wĩna 1000, umasye ĩmwe, paybill nĩ mana. Okay. Na vau nĩvingũĩte mbesa tinye nĩ nyoka. Twĩ mbesa around 10. Ku competition yĩ high na customers mevo. Competition yĩ ĩũlũ. Kwoou no nginya ũmanye ĩtiwa wĩ weka wĩ kĩwanzanĩ. No nginya still ũsũvĩe customers maku. Kwoou nenda nĩ wĩsĩ tiwa wĩ weka ĩ. Ndũisye kĩla kĩtekawa na angĩ wĩke. nĩ kana ũmalũmye. Kwoou yu ũsu wa nĩwatũmĩwa 20,000 syanĩĩe vate sya kumya. Kwoou no nginya nĩtũmĩe ũĩ wa ũsũvĩa customer yu kwa kwĩthĩa na paybill. Ĩĩ, ĩkĩa, woka na ngili syaku. Wĩkĩe isu na nĩũnenga sili, sili. Ĩĩ, kwoou we ndũnatilwa. Nakwa ndinatilwa. Ĩĩ, yu vaa kangĩ wakũlya commission. Commission yonany'e Safaricom atĩ mbĩsĩ. Ĩĩ. Nũndũ nĩ laini waku. Laini nĩ waku. Yu ithyĩ twĩyĩvaa kĩla mũthenya. Ata? Tina nĩwe ũkaumya 1,000. Onenga 30,000. Sya nake, Uganda. Ĩĩ. Mboni ve njoka, aiya mũkamba mũnja njoka kũu na kĩvovo kyake. Ambĩa nĩenda ũtũmĩa kĩveti 1,000 ũyu. Na kwanza mekalata mũno. Mũnjanja nenga 32,000. Kũu wasya ve silingi ile, ve ngili ile syĩ vandũ. Sya Uganda. Ĩĩ. Nĩnzũngĩte Rose ũla mwana biashara. Ĩĩ, ĩĩ. Yu ĩsu nĩyo yĩ commission. Commission yaku. Kũu naku yu ndũyambĩa nĩ kwĩie ĩ. Nĩtesaa mbesa, nĩũvaa mbesa. Right. Ĩĩ. Kũu ithyĩ twĩkaa ũtandĩthya mbesa kwa kĩkamba kĩngĩ. Ĩĩ. Good morning, Tina. Actually, nĩ ta afternoon, ĩtie ndatĩka 1 pamoja wĩana ũsisikĩlĩlye mbi, thank you. Aka maĩsaa mbesa. Ĩĩ, aka nĩmaĩsaa mbesa, twewe ũu nĩ mũndũ ĩ mweni witũ, Bwana Geoffrey Musa, nũndũ nĩwoonie ũmwe ayĩyĩa jamaa mekĩanĩte wĩa ĩmwe challenges sya mũthemba. Mbĩtĩkĩlye Geoffrey, nĩ kana twambe ũkwata itho ya maũvoo. Mwĩthukĩĩsya, nĩtũkĩtha tũisyoka na Geoffrey Musa ĩtina wa itho ya maũvoo kwa ũkuvĩ ya saa 6 nthĩnĩ wa ndatĩka o mbũthũ, nĩ kana twĩne makũlyo maku na aitũelesya yo mathĩna ala me kũu, eka kĩviasala mailyĩ ata. Tũisisya nthĩ ya Saudi Arabia, ũndũ aingĩ ma nthĩ ingĩ methĩĩtwe maithĩnĩa ku, kana o mayĩendeea ku. Ya atũtavye yo nĩ ata, na nĩ ata tũtonya ũtetheka. Kwaku we mwĩthukĩĩsya, nĩkwatya kana o ũndũ tũendee na ũneena vaa, nĩkĩendee na kũũtethya. We mwana biashara, ngwĩie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩneenea ĩũlũ wa ũmanthi, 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 na ũmanthi wa mbesa, na still ũndũ tũkwĩsũvĩa. Mbĩtĩle tũkwate itho ya maũvoo kwa ũkuvĩ ya saa 6 Katambanga nake Dan Mwendwa. Sya mbembe, Bwana Geoffrey Musa atũelesye yo, twĩsianĩsya na nthĩ ya Saudi Arabia, ve mathĩna asu kũu nthĩ ya Uganda. Lilikana vaa nĩwĩyĩandĩkĩte. Ĩĩ. Nĩmũkwataa ũthĩnĩo kuma kwĩ serikali kana o andũ ala angĩ ma Uganda, nũndũ nyinyi si wa ũku. Ndĩsĩ kũu matamũkaa ata kĩu. Ĩĩ, ndonya kwasya Uganda ĩ. Mwa twĩ kavaa. Uganda ĩ, nĩ kũseango. Nĩ kũseo. Tia nĩ kũseango. Oh, okay. Uganda nĩ kũseo. Although ve o ma challenge ala wĩw'aa Mũganda asya mokie kũtũvena mbesa. Nũndũ wa itala Nakumatt yavingũĩtwe. Wethĩa manager nĩ Mũkenya. Andũ ala anene nĩ Akenya. Mũganda anengiwe wĩa wa kũvanga wa laini. Customer osa syĩndũ naĩ. Aiwatũngĩa. Wĩthĩa yu maikwĩw'a mũyo. Yu kĩndũ kyu bado kyovo. Uganda nĩmonaa twaendie kũmavena wĩa. Wĩa. Ĩĩ. Lakini wĩthĩa maina ũndũ ũngĩ, no meyũmĩĩasya. Nĩtũũthũkũma. Ĩĩ, na mũno mũno, so long as ndũũtengemea Mũganda. Ĩĩ, mwesa ũsumbũana. Ũsumbũana Mũganda ũimũtengemea. Ĩĩ. Na tũisisya, nendamba ũsoma makũlyo meva nĩ kana ũnĩ advice ye mwĩthukĩĩsya. Ve mũndũ wĩ vandũ Musa ũkwasya atĩ, na mbona neew'a Musa asya Uganda nĩ kũseo, ĩ nenda ũthi kwambĩĩa biasala kũu. Nenda ũkoma advice ũsu yu wĩna kĩlĩko kyu. Nũndũ nĩ sure vyũ ve mũndũ yu akwatwa ĩkesilya kau. Takwa tina ĩkangwata, by the way. Ĩĩ, nĩkangwata. Na ndĩsĩ kana nĩwĩtha wĩ ũvonge Kenya kana no kũu kwĩ kw'oka? Kenya ĩ. Ona nĩsyaasya ũndũ mwĩkalaa ngona mwĩ mbesa. Twĩ athi. Kenya ti kwa andũ onthe. Philip Nyamai akambĩa, Tina, ngethesye Musa mũno, na wĩmwĩa nĩ pole kwondũ wa kũface challenges. Ĩkũlyo yakwa nĩ kidnapping ĩno, kũtekwa nyara kũũ, madam ũũya wakũandĩkĩte aĩ mũũsika? Ĩkũlyo ya kelĩ. Kĩla kĩngĩ nĩngũmũtũngĩa mũvea etha kweli e kĩveti, nũndũ nĩw'aa aka maku me ndaĩa na matulasya ndu maikethya mũndũ, na Mũkenya athi ku ndasyokaa Kenya. Okay. Nsomete ũndũ wandĩkĩte. Atanauma vau, atũtavye ũndũ Aganda makethanasya Kĩũganda. Ĩkũlyo yĩla wakũlya ya mbee nĩ, madam ũya aĩ mũsĩka kwa kũkidnapiwa kwaku. Kĩla kĩngĩ nĩ kwĩtha ayũnenga, ayũtũngĩa mũvea ndwa kwĩthĩa wĩ mũka. Na vau no ngwenda ũtũelesye. Kĩveti kĩ oku kana kĩkũ? Kwanza kĩ wĩanĩ. Okay. Yu kĩ wĩanĩ. Yu, twambĩĩe vaa ya kũkidnapiwa. Nyie ndyaa judge mũndũ. Lakini ene nthĩ nĩmaisye kĩveti kĩĩ nĩkĩsĩ kĩla kĩngwatie. Nakyo ta mũndũ nengĩ to kyaisye kyo kĩndiliaa na ing'ei. Nĩndiliaa na ing'ei. Ĩ, na nũndũ nakwa nyie ndyaĩ vo nĩ investigate. Actually, tina ĩla ndyakwenda kwa mina Mambe police station. Ĩla nookie, ĩla nĩkalaa vetawa Mbuya. Thĩna District Police nĩ Chinawataka Police. Mũkamba avetaa Kinawataka. Lakini ku vetawa Chinawataka. Chinawataka. Ĩla nendie Chinawataka Police, mũndũ ũla namwĩthĩie duty suesu ambĩie nũndũ ĩkwani yambĩĩie na Mambe. Syoka ĩngĩ. Ũkaendeea. Na mana namba one weũ tikiti wa kũka Mbuya. Kũu nyie navikisye vu. Yaani mbesa isu syaendie vyũ, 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 vyũ. Vyũ. Siendetwe ĩmwe ĩmwe. Ĩĩ, na nangĩ natiwa moko. Ĩĩ, ĩĩ, watiwa na moko, na kĩlĩko. Ve Mũsyoki asya atĩ, ĩangi yendaa vaasa nĩ kũsya nĩtina. Na mũkamba waw'o nĩwĩsĩ kana mũtĩ ũla mũteme, ũthongo wa thano. Ĩĩ. Kũu thano waku waĩ vau kwa kũvenwa. Nĩwene after kĩndũ kĩu, kyaakĩkie ta advertisement ya wĩa wakwa. Ĩĩ. Nakwatie customer sya kĩtai. Mbingĩ. Nũndũ siva kũkwasya, mwana nĩwona akwatĩtwe, aĩ wakumya mbesa. Ũnatoka. Na aisyoka customer waku wa ũlũma. Kwisha. Musa mũna wakwa Tina. Watũsũvĩe mũno ĩla kya Uganda. Ngai akũathimae, nĩ Junior, nĩ live, nĩ na mumo. Junior, ethĩtĩtwe ũwe, Junior. Tũendeeye, ndethesye mwĩthukĩĩsya. Ve mũndũ wĩ vandũ Musa ũndũ kũilyĩ. Yaani we nĩwoomiw'e maisha. Na akaĩthukĩĩsya Musa ũndũ ũkũneena. Mwana ũmwe naita, mwĩkatata kũkidnap Musa, by the way, nde na mbesa vaa. Mbesa syĩ Uganda. Na nde silingi. Serious, Musa nde na silingi. Kĩla kĩvo nĩ atĩ, Musa, ve mũndũ wĩ vandũ wĩthukĩĩsye, na we nĩwa give up nthĩnĩ wa maisha. Yaani, alikufa moyo tu. Evu asani we yu nĩĩkata. Nũndũ akaĩthukĩĩsya we asya, Kampala nĩ ta kũseo, Uganda ĩ kũseo, you know, Mbuya nĩ kũtonya umĩla. Na wĩndethesya still angĩ ala monaa, yu wĩa wakwa nambĩĩa ĩ, na ka challenge kayũka, aivinga. Yu kana mbotethya mũndũ kwenda wa Kampala kambĩĩa wĩa. Ndakoke. Aya. Nĩkĩ nangĩ? Kwani nena Mũkamba tena Kĩkamba. Yule kwenda wa Kampala kwambĩĩa wĩa. Netha ndwĩsĩ kĩla ũkĩta quick. Ndũkoke. Waisya historia ya andũ aingĩ me Uganda. Mekwĩa maendete kũandĩkwa na maasa kwĩyandĩka. Na wendete kũandĩkwa ve ũla wakwĩtĩte mbee. Nĩndakone ve ũla naendete. Waendie wamba andĩkwa? Inamba andĩkwa. Ndyaa mũkũu ngauma Kathekani ngathi Kampala. Nĩkwambĩĩa kũta mbesa. Aji. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũtavya ala me wĩanĩ. Maikasakũe wĩa. Ona ethĩwa ũsomete ata. Tinda mũsala wakwa mbee. Naĩvawa 6,000. Sya Kenya kana sya, okay. Na nĩ nza. Na yĩla naendie kũya nĩneethĩiwe ndyenda mũno kũete andũ. Kana kũmanthĩa o makai wĩa. Kuku. Ĩĩ, ũnakwata ka chance tieta jamaa. Lakini natavasya mũndũ mũsala. Akambĩa nthũkũme isu. Akanengane vo. Nĩnza kwĩthĩa ĩkamba otavatsanga ĩkanũke wa Kenya. Yu mũndũ ũla mbosi mbandĩkĩte wethĩa nĩwendaa mũndũ wa supermarket. Oeva 8,000. Na inenga mũndũ ũsu transport na lunch. Natavisya kajama kaĩ kambĩie isu ndithũkũmĩa 7,000. Na nĩ Ilovi nakwa nĩ Kampala. Koja, we ũla ũkwenda wĩa ũsu ĩ, ũla wamũkũlya oke wĩanĩ ũsu e va? Kenya. E Kenya. Na, oke Kampala. Na supermarket yĩ Kenya. O supermarket yĩ Kenya. Ilovi yĩ. 7,000. Na ina transport na lunch. Na nĩwalea. Ambĩa mbesa isu nini. Kũu navikie vandũ wĩ Uganda na ũva 6,000. Ĩĩ. Yu nditonya ũka ũndũ ũmbosi ũmbandĩkĩte. Okay. Yu mbosi ũsu nĩwambandĩkĩte kũu. Na enda mũndũ. Paa Kenya. Paa Kenya. Wĩa wake wĩ Kenya. Ĩĩ. Right. Akĩtwendee ũu mũsala wambatanga. Wambatanga. Ĩla najaribu, yu ndonya kũtonyeka vyũ kũete andũ, kũkwatĩthya andũ o ivalũa. Ĩla ngoo ya kwenda ũtethya. Ĩĩ, nĩla noonie andũ aingĩ mendaa kwambĩĩa vaa ĩũlũ. Nyie namanya tu naeka namo. Wakola. Yu ũla ũkwenda kwambĩĩa biasala. Ndaka netha ũtumaa iatũ. Kana wenda kwambĩĩa wĩa wa iatũ. Ndũkone ũla ũtumaa iatũ vau kwenyu, atumaa iatũ mbingĩ pande ileana. Naku wambĩĩa ũvange ũkatumaa 80. Aji. Ũkatuma kĩmwe kana ũlee ũtuma. Kana ũlee ũtuma. Na maisha mekalaa au. Kwoou wenda kwambĩĩa ũmũnthĩ ndũkambĩĩe ũnĩ ũvike vala ũkona ũsu ũngĩ avikĩte. Aji. Kwoou no nginya wambe kwĩyũmĩĩsya. Wambĩĩe vau vate kĩndũ, wĩse kũkĩla. Kũseũvya ĩsyĩtwa kĩndũ kĩ vinya mũno. Ĩĩ. Oyu tũneena oyu, okay, Mbuya yu. Ve mũndũ wĩtawa Apollo. Apollo nĩ mũkũũ mũno, nĩnamwĩthĩie oku. Ĩĩ. Kwoou wĩw'aa ndeleva asyenda kwa Apollo. Just ĩsyĩtwa. Ĩsyĩtwa nũndũ nĩ mũndũ Weestablishikie tene. Ĩĩ. Kwoou kũmantha ĩsyĩtwa ve ũndũ kũweta. Kwĩ vinya. Kwĩ vinya. Na mũndũ kwenda kwambĩĩa biasala, nĩndonya ũmwĩa ambĩĩa. Na ndũkese kũ give up. Paa mũno, wendee na ũndethesya mayouth. Ĩĩ, ndikwĩa youth ũla wĩthukĩĩsye yu. Ũla wĩw'aa Kĩkamba. Ĩĩ. Ambĩĩe kĩla kĩ ngoonĩ kwake. Pastor ũngĩ atwĩie atĩĩ, ndinela ũketha na ĩsilya kyongo kya biasala. Nĩwe ũtengemea we act upon it how fast. How fast? Nũndũ ti ũnasũanĩa wĩ weka. Tino yu ũkasũanĩa kũvingũa spare parts ya mota kwenyu, vaya Kasikeu. Mwana ve mũndũ ũngĩ wasũanĩie. Kũu nĩwe ũtengemea wĩvingũa yaku mĩtũkĩ ata. Ĩĩ, ĩsũanĩa yonthe ya business yũkaa akilinĩ ya mũndũ. Yĩ mũndũ ũngĩ yokea. Yokea ũngĩ. Kũu nĩwe ũtengemea ĩ. How fast? How fast? Ũndũ ũthi kũya ndoo. Na kĩndũ kĩngĩ kya vaa biasalanĩ, wavingũa biasala ĩ, wĩka ata ũndũ ũtekawa na andũ angĩ? Something unique. Ĩĩ, wĩthĩe weka kĩndũ ordinary but extraordinary. Nyinakwĩa ithyonthe twĩ M-Pesa. Mbuya. Lakini kwakwa vethaa paybill. Ĩĩ. Angĩ mate nasyo. Angĩ mai nasyo. Yu by all means, unless wĩthe wĩ wa kĩtai. Ndwona vandũ ũkumya 400,000. Vandũ vangĩ kũtilwa silingi 102. Noithi kumya vau wa 102. Ũithi vaa, vena paybill. Ĩĩ. Ũtetilwa. Kũu wenda kwambĩa. Ũkwĩnyana na ile syĩ na kamũtũ ka ngima. Au na nĩ na breakfast, na breakfast. Ĩĩ. Kũu no nginya ũsisye ĩ, nĩ iatũ. Wamina ũtuma iatũ ino ikũnaa langi. Kana mwene kĩatũ ũkawa kwĩthĩa o ndisi ili o. Ĩĩ. Wĩna hoteli. Wĩ hoteli ũ mũndũ auma ũtha ĩ, nũvangũla ngaĩ mesa mbee. Kana noka nĩwakwĩthĩa ũla ũkũnyusaa kĩ kĩoko. Kũu nũsyaasya ũndũ ũtonya kwĩka. At least wĩthĩe nĩwakusya customer nĩmoona vaa. Ve nondo. Ĩĩ. Yu ta ũũ witũ ĩ. Thi tũdiliaa mũno mũno na Kenya. Twĩ na mũkutano vandũ vangĩ na yu nĩwavika tene. Ambĩa, "Musa, you like keeping time." Namwĩa, "Yes." Nake nĩ taxi driver. Ambĩa, "Even me, I keep time. I deal with the whites." Namwĩa, "Me, I don't deal with the whites." I will deal with blacks. I deal with Africans who have their own money. Ndiliaa na Africans syĩ mbesa syoo. Tina ndũndia ngili syaku 10. Na mbesa isu syendekana sukulu, ũthi wĩanĩ, na ndikwĩa nĩngũtũmĩa mbesa saa 4. Na ndilia itũma saa 4. Tina ĩla ĩngĩ ũkoka, ndũkanenga mbesa. Utaenda. Ndũkanenga biasara. Kũu nyie nĩya customer nenge 1 hour. Make sure na mũwaku within short wĩa ũsu. Etha nĩ 1 hour nĩ naĩlĩte ũthũkũma like 40 minutes. Ĩĩ. No andũ ala angĩ mokaa kwakwa nyie mambĩaa, "Nilipata namba yako mahali, nikaambiwa unaweza nisaidia na hii service." Kumbe andũ ndandiliaa namo ndaamona. Okay. Ve kĩndũ nandilie nakyo twĩkũna biasara mũnene mũno vyũ. Nokie ũkyona like last month. Ichu nĩnookie physically nũndũ ũ biasara naw'o nayo mũnenangangi. No nginya oke we mwene asie ata? Ache. Kana esie. Ambĩkĩie mbesa. Na yu endaa dollars. Okay. Oh, bado nũnenganae dollars. Mbesa yu. Nĩ ndesaa mbesa. Syonthe. Syonthe ila ndonya kwona itonya kũete ũtandĩthya.